m be ali moyi kaŋ. Wo to n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲunu la. Ɲunu naata muŋ ne la ka m bee dahandi? Yoo, m be ali kooma. Jaliba na dooyaa ɲaa wo ɲaa, m be ali kooma. Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. M be tiliŋ na ali la le, m be ali je kaŋ, m be ali moyi kaŋ. Wo to n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲunu la. Ɲunu naata muŋ ne la ka m bee dahandi? Meŋ be keriŋ, yoo, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. M be ali kooma. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, jaliba na dooyaa ɲaa wo ɲaa, m be ali kooma. M be tiliŋ na ali la le, m be ali je kaŋ, m be ali moyi kaŋ. Wo to n ko ntolu bee dahaata. M baadiŋolu, a munta ŋa latee domondiŋ soto, miŋ be keriŋ maŋ baŋ noo, a maŋ ke ko kuraŋo lem, hani, bari ŋa maasoo le soto santo, daamiŋ ye a loŋ ko kuraŋo maasita. So, wo kamma la doroŋ kuraŋolu bee faata. Bari alhamdulillahi, n na jooraŋolu tana wo tana maŋ ke wolu la. Bari tuma la miŋ na maasoo be santo, so wo ye a saabu bituŋ m be radio faŋo la transmissionoo soroŋ na le right now. Anduŋ fanaŋ miŋ be keriŋ, ŋa Ala hakoo daani bayiri m maŋ a kumfaa sako ka telephone callersolu taa, m maŋ wo bee ke noo. So wo kamma la doroŋ bituŋ, m be atolu fanaŋ daani na. A munta ɲiŋ generator ŋa a saŋ a maŋ mee, bayiri radio faŋo be a la sanji sabanjaŋo le kaŋ. Anduŋ ŋa generator saŋ, generator ye sanji kiliŋ ne ke m bulu. Bari saayiŋ generator datita le ka problemolu soto. So wo kamma la alitolu minnu ye a loŋ ko ali mu miŋ be keriŋ kanuntee ti. Bari ɲiŋ temboo to generator doroŋ wo le keta n na problemoo ti. A ka problemoo dii n na anduŋ ŋa a saŋ almost 130 something thousand, 150,000. Bari a be problemoo dii kaŋ n na. So walla alitolu minnu ye a loŋ ko ali be karoo bee la, niŋ i ye a tara ali se m maakoyi noo generator to, wo be beteyaa la baake le. Ali abaraka baake, fo waati koteŋ. Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. M be tiliŋ na ali la le, m be ali je kaŋ, m be ali moyi kaŋ. Wo to n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲunu la. Ɲunu naata muŋ ne la ka m bee dahandi? Meŋ be keriŋ, yoo, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. M be ali kooma. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, jaliba na dooyaa ɲaa wo ɲaa, ntolu bee dahaata. Yaya Instant Service is the coolest and most awesome way to send and receive money worldwide. We're simple, swift, and secure. Send money in three simple steps. Select country, add receipt details, and remit the amount. Super fast and easy with unbeatably unbeatable rates. Get funds deposited directly into your bank account in the Gambia with no third parties involved. Our coverage includes UK and Ireland, Europe, and all over Africa. Transfer money with any device and get an instant email or SMS notification. In fact, transfer money and have it received within minutes. Visit us at www.yaye.co.uk and get instant access to latest rates, free calculator, mobile top-up, track your transactions live wherever you may be, and so much more. Contact us today and revolutionize value for monetary transactions. Available now on the Apple App Store and Android Market. Baadiŋolu, Bulli Shop Number 1. Bulli Shop Number 1, i be ali daabiŋ, wo lemu Brikama Police Station o ɲaatiliŋo la. Bulli Shop Number 1, itolu lemu dinkiraalu ti, dinkiraalu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ feŋolu soto la a daadiimaalu, feŋolu minnu ye a loŋ ko mobileolu aniŋ channelolu. Bulli Shop, ŋa HD channelolu soto ali ye ne, mennu ye a loŋ ko niŋ ali ye a saŋ, m be a samba la fo ali yaa, ŋa a fix ali ye. Ŋa memory card soto ali ye ne, flash driveolu, Bluetooth speakers, earphoneolu, glass protectorolu, minnu ye a loŋ ko niŋ i ye a laa mobileo kaŋ santo a be a la weeroo siimayandi la le. Ŋa chargerolu soto ali ye ne, a siifaa wo siifaa. Ŋa flat screen fanaŋ soto ali ye ne. Woto ali ŋa m bori Bulli Shop. I maŋ daŋ wo fanaŋ la. Bulli Shop ye Itel phoneolu soto ali ye le, Tecno phoneolu, Huawei phoneolu, Samsung Galaxy a siifaa wo siifaa, aniŋ simple phoneolu, mennu ye a loŋ ko i batterio buka tariyaa jii la. Wo lemu tooɲaa ti, Bulli Shop Number 1, a fele a ɲaa be tilindiŋ ali ye Brikama Police Station o ɲaatiliŋo la doroŋ. Niŋ ali lafita ka i kacaaɲooyaa walla ɲiŋ kamma la ka kuu loo i la kuwo to, ali i kumandi telefonoo la, 995 7262 walla 779 9530. Bulli Shop Number 1, jaaraama. Haa, a ko hani tili 5, wala tili 10, wala kari 3, wala sanji 1 niŋ a tiɲaata, n se a murundi noo le. Aha, aha, aha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bulli Shop, jaaraama. Ala barka. Do you want quality and affordable curtains for your houses? Are you in the diaspora and want to buy special and unique curtain for your friends and family? Worry no more. Johnny Johnny Trading brings you the best quality and reliable curtain for you and your friends, your family, and even for your offices. We have designer curtain that suit your houses. Tell us your favorite and we will order it for you instantly to your doorstep. So get yourself a beautiful and a strong curtain in your house. Start ordering now as we get you the best quality curtains for you and your family. For more information on the curtains, contact Johnny Johnny Trading on 200 5770. You can also get us on WhatsApp on 200 5770. At Johnny Johnny Trading, we also do audio production, voiceover for adverts, and many more. If you want your advert to be heard loud and clear, just contact Johnny Johnny Trading on 200 5770. Johnny Johnny Trading is here for you. لبيك اللهم لبيك. Jambo Travel and Tour Gambia Limited. Itolu be ali ye muntoo le, i be ali ye 14 Kairaba Avenue, KMC, anduŋ Step Shop Pharmacy o miŋ ye a loŋ ko a be Latrikunda karambuŋ baa bala, i be wo le to. Walla n ka muŋ ne batu? Ali ŋa m bori nuŋ, niŋ a ye a tara n lafita ka n na moolu samba Maka, walla n faŋo ɲanta taa la Maka, itolu de i la kuwolu daa sooneyaata, anduŋ lannayaa le bi jee, niŋ i taata niŋ itolu fanaŋ na, a bee taata naata, a bee ka ke baaneehoo le kono. Itolu duŋ, i ko Jambo Travel and Tour Gambia Limited. Walla baadiŋolu, niŋ ali lafita ka ɲinnu kacaaɲooyaa doroŋ, ali i kumandi telefonoo to. 713 6211, 781 3084, 702 6584, 307 3656, 295 9390. Walla ali ye email info@jamboTravelAgency.com.